صلى الله على محمد. Seulamat ureuëng inong gara-gara lahé Nabi Muhammad. Gara-gara seulamat ureuëng inong lahé ureuëng a. Meusi hana tanyoe inong ureuëng agam. Pat keuneuk teubiet bak tembok. Jadi kita memuliakan hari lahir Nabi, tapeugét Maulud Nabi nyoe, bersyukur kepada Allah karena geupeulahé Nabi Muhammad. Apa kata Allah tentang syukur? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi la syadid." Jika kamu pandai bersyukur, kata Allah, niscaya akan Aku tambahkan, Kulipat gandakan. "Wa la in kafartum," jika kamu kufur, inna, tunggu ya, ini pasti taukid. "Inna adzabi la syadid." Tunggu azabku sangat dahsyat, kata Allah. Apa itu bersyukur? Peue bersyukur nyan? Berterima kasih. Pandai-pandailah berterima kasih. Leubeh-leubeh ngon Allah. Peue taterima kasih apa yang telah Allah berikan hari ini pada kita. Bersyukur kepada mata nyang ka geubri lé Allah, pakai mata nyan bak jalan nyang geuyue lé Allah. Itu tanda bersyukur punya mata. Bék watée ka geucok mata hana deuh lé, barô peugah, "Adak meudeuh kukalon Quran mantong." Watée ka seupôt mata. Watée ka leumo han ék mumat lé, tapeugah, "Adak meu-ék geubeudôh geuseumayang-seumayang mantong." Bruh ék geubeudôh, bak kafe geujak duek. Bersyukur kepada apa yang ka geubri lé Allah, tempatkan pada tempatnya. Itu makna berterima kasih. Allah memberikan harta. Cok harta nyan ba bak jalan Allah. Ya, yang betul. Sifeuet ureuëng geutanyoe harta watée ka abéh barô pulang keu Tuhan. Toko limong boh pintoe, watée sukses, watée maju, hana teuingat keu Allah, pajan teuingat, watée tutong, ka abéh tutong mandum barô geudong. Beuklam musibah lôn Teungku. Limong boh pintoe abéh mandum Teungku, jeuet keu abée pulang keu Allah. Oh, abée pulang keu Allah. Ureuëng nyang na neuheun watée patah neuheun barô geukheun, beuklam Teungku, padahai dua malam teuk keuneuk panen, beuklam patah ateueng, abéh iteubiet udeueng mandum, ya kiban tapeugah Teungku pulang keu Allah. Ya keu Allah lah tapulang, keu pulang keu toke, hai tueng lé ka abéh patah. Watée ka abéh barô pulang keu Tuhan. Itanyoe kon meunan, watée teungoh na tapulang keu Allah. Ah, cok jok bak jalan Allah. Itu pandai berterima kasih kepada harta. Geubri sehat lé Allah, pakai sehat nyan bak jalan Allah. Itu artinya berterima kasih dengan nikmat sehat. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah bisa berterima kasih dengan Allah. Meungon manusia hana teu'oh terima kasih. Apa terima kasih kita kepada orang tua kita? Ureuëng chik geutanyoe geupeulahé tanyoe, peue terima kasih tanyoe? Jangan buat susah dia. Kalau tidak bisa menyenangkan dia, han ék tapeuseunang, bék tapeususah mantong ka göt. Terima kasih keu mak. Terima kasih keu ayah. Watée geujak ayah geujak jok péng, nyang pat nyak péng, nyoe beuitheun sibuleuen aneuk beuh, 100.000 beuitheun sibuleuen. 100 beuitheun sibuleuen. Alhamdulillah ayah, terima kasih ayah. Man kiban cara beuitheun sibuleuen? Puasa beuleuen. Geujak ukeue mantong tinggai péng neuk, mantong ayah. 100 tinggai ayah. Hana kabloe sapeue, kupuasa sibuleuen ayah. Na reuncana buleuen ukeue neuyue puasa lôn lom ayah. Oh, alhamdulillah neuk, empat tamah 100 teuk beuitheun lom sibuleuen ukeue. Geujak lé lom tiep buleuen lagée nyan. Bak buleuen keu lhée geukheun, "Ayah, nyang péng 100.000 nyan hana payah neujok keudeh ayah." Hana payah jok péng? Nyo ayah, neupuasa droe meulhée buleuen. Kheun yah itrok até kayue puasa lôn. Berterima kasih. Apa terima kasih kita kepada guru-guru kita yang telah mengajarkan kita? Gurée-gurée tanyoe, kok, Geupeuseulamat geutanyoe, ci neukalon. Hai. Bunoe na juara kan nyang geubi hadiah bunoe lé Abu kan? Juara peue, hafai peue? Hafai bait Alfiah ya. Alfiah 1000 geuhafai. Aneuk tanyoe i dayah 5 thon tinggai, 1000 boh bait geuyue hafai. 1000. Ayah geutanyoe tiep malam kon 1000 geuhafai, meujuta geuhafai, juta, juta. Ayo kupike lé keu aneuk lôn juta, juta. Brat ayah tanyoe lom. Tanyoe 1000 tahafai, ribèe, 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 ribèe. Ayah geutanyoe reutôh ribèe, reutôh ribèe. Hék, maka berterima kasih kepada gurèe, gurèe tanyoe hék. Gurèe geutanyoe ci neukalon sayang keu geutanyoe, padahai apa hubungan kita dengan guru kita? Peue ta hubungan? Hubungan darah tidak ada. Na hubungan darah tanyoe ngon gurèe? Hana. Gurèe nyan kon adék ayah tanyoe, gurèe nyan kon apa cut tanyoe, gurèe nyan kon abang tanyoe, sapeue tan urusan. Tanyoe tajak keunoe gobnyan geuseumeubeuet tanyoe sagai. Ah, tapi coba lihat kasih sayang guru kita. Geutanyoe beumalem, geutanyoe beucarông, geutanyoe beusukses, geutanyoe beumeureumpok piala. Watèe ikot lomba meureumpok hadiah, kulkas, kadang-kadang lomba internasional hadiah jak u Tanoh Suci. Ban ijok tiket umrah 3 ôn, soe taba? Mak tanyoe taba, ayah tanyoe taba. Nyang taba ma ngon yah teuh, nyang peurunoe gurèe. I gurèe geukab jaroe. Meuthon kupeulara jih, meuthon kujaga jih. Watèe meureumpok tiket jak u Tanoh Suci, ayah iba, mak iba, gurèe ho iba, u Tanoh Mirah ijak. Gurèe geutanyoe peue ta tabi. Coba lihat gurèe geutanyoe. Beungoh suboh geupeugah tanyoe. Nyang tinggai-tinggai bak dayah nyoe seunang that tanyoe. Taéh tugaih tanyoe, taéh keudroe. Watèe suboh trok gurèe jak peugah rata pintoe geupèh pintoe. Beudôh, beudôh, beudôh. Suboh, suboh, suboh. Beudôh jak bak ie. Hana tabeudôh tajak tanyoe bak ie, beudôh ie jak bak tanyoe. Brum, ie jipike peue ka tsunami lom. Rupanya mubalek kulah ijak lam kama. Tapeugah bak ngon, padahai kama tanyoe hana kama manoe, kok bisa na ie. Tho sidroe teuk, malaikat ba ujeuen trok. Kai lé bersyukur kepada Allah. Maka ureueng nyang bersyukur nyan asoe syurga. Dalam syurga itu dua golongan manusia yang tamong syurga, orang yang bersyukur dan orang yang sabar. Ya, maka tanyoe beusaba. Syukur kepada Allah, saba geutanyoe tinggai lam dayah, beusaba geutanyoe bak tameununtut ilmu. Hék that-that teungku saba. Nyan meunyoe tanyoe saba, tanyoe asoe syurga. Terkadang-kadang sifat syukur dan sabar itu payah untuk kita miliki kedua-duanya. Terpaksa tapakat ureueng laén kadang baru na. Kiban cara tapakat ureueng laén, na saboh cerita. Nan deungoe mantong. Jameun na sidroe ureueng lam gampông, ureueng agam. Ureueng agam. Keudeh keu lé ureueng agam. Ureueng agam. Ureueng agam nyan paleng brok. Kok brok? Kulét ureueng agam nyan, meunyoe taeu lam kitab Dhammon, lam kitab tasrif, nyan fi'il madhi jih asfalaka. Nya, masdar jih kan deungoe kan? Asfalaka yu asfaliku asfalakin. Lagèe pelakin kulét. Itam that. Kok brok hi ureueng agam nyan? Saboh kabupaten tapeusapat ureueng nyang keu ureueng agam nyang paleng brok. Brok that. Nyang aneh, dalam gampông nyan na ureueng inong sidroe, cukôp lagak hi. Kôb tari ureueng inong nyan, tari that-that. Luar biasa tari kecantikannya. Saboh kabupaten tapeudong ureueng, ureueng inong nyan paleng lagak. Neudeungoe lé bèk ho-ho, sang-sang droeneuh kon. Rupanya, ureueng agam nyang itam that nyang brok hi nyan bunoe, geulakèe meukawen ngon ureueng inong nyang paleng tari nyan. Ureueng inong nyan geutem. Watée geutem meukawen lah dua. Watée meukawen dua pada satu hari, bak siuroe teungoh geuduek-duek dua lam rumoh tangga, geukheun lé peurumoh, "Bang." "Ada apa, Dek?" "Abang tahu, Bang." "Memangnya tahunya apa?" "Bang, tanyoe dua nyoe asoe syurga, Bang. Tanyoe bandua asoe syur." Geutanyong lé ureueng agam nyan, "Kok tahu?" "Nyo, Bang. Karena Allah geupeugah, ureueng nyang lam syurga nyan orang yang bersyukur dan orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin, Allah beserta orang sabar." Geutanyong lé lakoe, "Kok ka teupeue tanyoe teuma ureueng saba, ureueng syukur?" Ikheun lé peurumoh, "Bang, lôn kan ureueng inong paleng lagak hinoe di gampông nyoe, Bang, kan? Di kabupaten nyoe lôn paleng tari, Bang, kan?" "Beutôi, Dik. Gata paleng tari, Dik. Bak TikTok kah sabe-sabe peuleumah. Bak HP aneuk-aneuk miet muda mandum foto kah, Dik. Bak jalan-jalan foto kah dipampang, Dik. Memang kah ureueng paleng lagak, Dik." Ikheun lé si inong nyan, "Meunyoe lôn ureueng paleng lagak, droeneuh teumeung meukawen ngon lôn, na syukur droeneuh, Bang." "Luar biasa, Dik, lôn bersyukur kepada Allah, Dik. Ilôn hana teujalok, Dik, lagée-lagée lam lumpoe udeb lôn. Meuteumeung meukawen ngon kah, Dik. Mandum ureueng ipeugah hana piak ka talakée kah, pasti han ituwong. Ngon kah han ituwong si inong nyan. Tapi ternyata kah ka tuwong lé, ka tuwong lôn, maka lôn bersyukur kepada Allah, Dik." "Ha, meunyoe meunan droeneuh ka na sifeuet syukur, Bang." "Lôn, Bang, kan, lôn paleng lagak. Droeneuh kan paleng brok, Bang, kan?" Ubena ureueng di Banda Aceh nyoe, meunyoe teupeusapat ban saboh Banda Aceh, droeneuh nyang paleng brok, Bang. Nya kan? "Beutôi, Dik, beutôi. Ah, lôn tem meukawen ngon droeneuh, Bang. Cukôp trek ka kusaba, Bang, walaupun brok droeneuh." "Meunyoe meunan lôn ureueng saba, droeneuh ureueng syukur. Tanyoe bandua asoe syur." Cas. Ha, ni payah meurumpok sifeuet nyan. Kadang-kadang geutanyoe dua droe ureueng baru meusapat syukur dan sabar. Jadi bersyukur geutanyoe kepada lahir Nabi, tapeugét lah khanduri maulid na syukur. Maka ureueng Aceh nyoe, ci neukalon, sifeuet geutanyoe ureueng Aceh, ateueh nama bersyukur, ateueh nama Allah memberikan nikmat, mandum ureueng Aceh nyoe geupeugét khanduri. Ya kan? Ci neukalon ureueng Aceh. Hinoe daerah Ulée Titi nyoe na blang. Na ureueng jak u blang. Ureueng-ureueng jak u blang na geupeugét khanduri blang. Peugét khanduri blang. Pakon geupeugét khanduri blang? Tanda ureueng Aceh bersyukur karena beliau mencari rezeki dalam sawah, geumita rezeki lam blang, maka geupeugét khanduri blang. Jeuet Teungku peugét khanduri blang? Silakan. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Na beda? Meunyoe khanduri blang, peugét khanduri lam blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri, jak jok keu blang. Blang lagi pajoh, ha. Tapi yang dilakukan oleh orang Aceh, geupeugét khanduri, geupajoh khauri ramé-ramé, nan geumeudoa, geubaca Yasin bak blang. Geumeudoa Teungku Imum, geukheun amin di ureueng likot. Apa doa Teungku Imum? Peue doa Teungku Imum? "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Ya Allah, bila ada rezeki kami dalam bumi, fa akhrijhu, keluarkan, ya Allah. Neupeuteubiet, ya Allah. Geuseuôt lé ureueng likot, "Amin, ya Allah." Ata lam bumoe tayue peuteubiet. Padé lheueh taculok lam tanoh, beu iteubiet, bèk sampai culok lam tanoh, lam tanoh ilong. Supaya iteubiet ata lam tanoh, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, ya Allah." Jika rezeki kami di langit, turunkan, ya Allah. Meunyoe na ujeuen, neupeutreun ujeuen, ya Allah. Itreun ujeuen, iteubiet rezeki lam tanoh. "Wa in kana qalilan fakatsirhu." Jika sedikit, perbanyakkan, ya Allah. Meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Beuthat trek ka hantom trok-trok jakeuet. Ilong hantom kuboh jakeuet sabe, ya Allah. Sabe gob boh jakeuet keu lôn. Ilôn hawa keuneuk boh jakeuet lagèe gob. Neubi ya Allah beu le rezeki lôn. Kheun Teungku Imum. Geuseuôt lé likot. Amin ya Allah. Geutamah lom Teungku Imum, "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Jika jauh, dekatkan, ya Allah. Meunyoe jaoh rezeki lôn, neuputoe, ya Allah. Di Jepang idéh, ya Allah, neukirém keunoe. Hana neukirém ureueng, ya Allah, neukirém silop, ya Allah, silop Jepang. Bila ada di Australia, ya Allah, hana ijak awak Australia, beu ikirém boh manok, ya Allah. Meunyoe di Inggris, ya Allah, ikirém gunci-gunci, gunci Inggris. Nyang dari Jawa, ya Allah, beu ikirém asam Jawa. Nyang dari Cina, ikirém campli, ya Allah, campli Cina. Nyang dari Jepang, ikirém boh labu Jepang. Nyang dari Belanda, ya Allah, ikirém naleueng, naleueng Belanda. Dari jaoh ikirém boh drien Thailand, macam-macam. Geupeugah lé Allah, dari jaoh bisa trok keunoe. Na cara bak Allah, geupeugah tsunami lé Allah. Gara-gara tsunami neukalon Jackie Chan ijak keunoe jak peugah rumoh. Ronaldo ijak keunoe u Aceh, jak cok i Martuni. Yo tijak sigoe teuk jak cok lôn. Yue dakwah i Portugal. Puta keuneuk peugah lôn. Bak lapangan bola yue dakwah lôn. Bèk lé nan deungoe bèk uteuk. Yo, dakwah malam nyoe hana trép-trép. Ka. Ho ka trok. Doa Teungku Imum. Wa in kana ba'idan faqarribhu, yang jauh dekatkan. Wa in kana haraman fatahhirhu. Jika memang haram, ya Allah, sucikan. Hana tatu'oh rezeki tanyoe kadang ata-ata hareuem tahambo ju. Tayue peugleh bak Allah, tayue peusuci. Nyoe bèk salah-salah ya. Bèk sampai tu wa in kana haraman tadrop bui saboh. Mat bui wa in kana haraman. Nyoe hareuem ya Allah. Fatahhirhu, fatahhirhu ya Allah. Neupeusuci ya Allah. Maté ureueng drop meusigoe ngon bui han suci. Bandua maté bui, bui maté ureueng drop teutap han suci fatahhirhu. Kadang na nyang hareuem nyang tidak kita sengaja, talakée bak Allah beugeupeusuci. Meunyoe meunan, nyan neukalon. Bersyukur ureueng jak u blang geupeugét khanduri. Ureueng nyang jak u laôt na geupeugét khanduri laôt. Na, na ureueng Aceh Selatan inoe. Na. Awak Meukek na. Ha, nyang di Meukek, geutak raya-raya peugét khanduri laôt, sie keubeue cit nyang bak awak Meukek. Sie keubeue peugét khanduri laôt luar biasa. Maka nyan juga tidak salah. Khanduri laôt nyang hanjeuet khanduri keu kiban khanduri keu laôt, cok keubeue pasoe lam bot tulak u laôt. Ikheun lé keubeue hana naleueng di laôt, bang. Puta tapajoh. Tapi khanduri geusie keubeue geubi keu aneuk yatim geumeudoa nyan bak binéh laôt. Karena keupakan bersyukur kepada Allah tiep uroe, tiep saat, tiep buleuen, tiep thon geucok rezeki nyang na di aneuk ureueng Aceh. Asai meurumpok nikmat mandum khauri. Jak u blang khauri blang, jak u laôt khanduri laôt. Alheuh nyan geubloe honda khanduri rumoh beu peusijuek. Geubloe moto peusijuek moto lom khanduri cit, bersyukur ka na moto. Alheuh nyan sab lheueh geumeukawen hana aneuk, cukôp treb meukawen hana aneuk. Igobnyan 15 thon ka geumeukawen meusaboh hana aneuk. Di ureueng blah radeh 10 thon meukawen, 10 boh aneuk miet. Tai geubeu ék lam moto Chevrolet peunoh aneuk nyang mandum. Rupanya kôb treb ka geumeudoa-doa hana aneuk, geujak meuubat ban saboh nyan ngat na aneuk. Teunyata Allah geubi na aneuk, watée na aneuk, watée peutreun aneuk, na geukhanduri peue hana? Ah, peuduek dike, peuduek seulaweuet dan sebagainya. Bersyukur kepada Allah, hana aneuk ka geubi aneuk lé Allah, peugét khanduri, aneuk ureueng Aceh. Geubloe rumoh barô atawa ibi rumoh barô, rumoh bantuan. Geuwoe bak rumoh barô nyan, na geukhanduri peue hana? Khanduri rumoh barô, apalagi na linto ba. That ramé ureueng tu. Watée meureumpok linto barô, watée woe linto barô rumoh geutanyoe takhanduri tasie leumo dua boh. Pakon preh linto barô, peulom linto nyan ureuëng bak dayah trok rumoh. Alhamdulillah. Teungku tanyoe nyang seumeubeuet geutanyoe barokon, nyang seumeubeuet subok. Sabe-sabe geutanyong lé ureuëng nyan, "Nyoe peue huruf? Nyoe peue huruf? In peue huruf?" "Huruf syarat." "Ngon peue tajaweueb?" "Ngon pha, Teungku." "Ngon pha kah peue ngon pha lôn?" Tajaweueb dua boh pha ju, Teungku. Akhirnya teungku-teungku nyan payah geuwoe rumoh tanyoe. Alhamdulillah. Meureumpok linto barô. Peulom geutanyoe ya agam meureumpok dara ba. Sie leumo lom dua boh. Nyang saboh leumo ata geubi lé ureuëng chik, saboh teuk ata kredit. Igop moto kredit, nyang leumo. Dua boh sie leumo bak preh dara barô. Ternyata dara barô pakaian putih, pagi putih, siang putih. Ternyata ikeureuja bak puskesmas. Seunang that até tanyoe karena jih na jarom gantueng. Adak deuk-deuk jih jeuet tagantueng. Han deuk jih. Bak tapike jih ureuëng beuet, rupanya ka rugoe, ya Allah. Pakon doa manoe, Allahumma laka sumtu ikheun. Maka ci neukalon teuk sifeuet geutanyoe, mandum geutanyoe bersyukur kepada Allah, tapeugét khanduri, peulom lahé Nabi, deungon lahé Nabi, kita berkhanduri, tasie leumo, sie kaméng, peugét acara. Kenapa? Karena kita cinta kepada, maka cinta itu butuh, tanpa pengorbanan bukan cinta. Kalau Anda ingin bercinta harus, mana berkokok mereka. Ternyata cinta itu membutuhkan, meunyoe meunan cinta ke Nabi juga membutuhkan, apa yang kita harus korbankan? Jiwa geutanyoe. Tuboh geutanyoe takorbankan keu Nabi, tameuseulaweuet beuleu. Juga harta kita korbankan kepada Nabi, yaitu takhanduri maulud. Meunyoe le raseuki, takorbankan lom, tabeudôh tajak bak na. Pat Nabi? Di, peubuet Madiun nika. Di Madiun Mama Gufron. Di Madinah. Nabi berada di Madinah dalam Masjid Nabawi. Nabi teungoh geutawök tanyoe mandum. Hai awak ulée titi, keunoe kajak. Lôn nyoe pat lam Masjid Madinah, keunoe jak bak lôn. Andai kata lôn mantong udeb, lôn jak bak gata, lôn peutroh bak gata. Tabeudôh tajak keunoe, hai ureuëng ulée titi. Bék sabe-sabe di meulasah takheun, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Ikah bak ulée titi keunoe kajak, bék kayue preh lôn inan. Tabeurkorban 35 juta, 30 juta, tabeudôh tacok péng, tajak umrah-umrah, tajak bak na. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Tajak keudeh bak kubu Nabi, tapeugah, "Ya Rasulullah, lôn ka troh keunoe, ya Rasul, dari ulée titi. Ka kupeubloe honda-honda, ya Rasul. Kujak keunoe bak droeneuh, ya Rasulullah, honda lôn ka kupeubloe neubayeue laén. Ilôn kupeubloe, ya Rasulullah, honda biasa, neubayeue honda Jazz." Insya Allah, geukheun lé Nabi ka kajak bak lôn, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Siapa saja yang menziarahiku, jak saweue lôn, kheun Nabi, ba'da mauti, setelah wafatku, Faka'annama zarani, maka seolah-olah dia telah menziarahiku, nyan, fi hayati, pada hidupku. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Soe mantong meunyoe ka isaweue lôn keunoe, wajéb ateueh lôn, Nabi geupeuwajéb droe geuh, lôn bi syafaat keu jih singoh bak uroe, nyan, untuk mendapatkan syafaat Nabi. Jadi uroe nyoe tanyoe ureuëng han ék geujak u Madinah, sulet. Le ureuëng sulet uroe nyoe. Harta meulimpah ruah, keudè lhèe boh pintoe, moto beko na, Pajero na, rumoh ubé raya, u nyang keudè ubé raya, peurumoh-peurumoh geuh ubé raya. Tatanyong peue kan hana neujak-jak u Tanoh Suci, geujaweueb, "Galom panggilan Allah." Aneuk geuh u Amerika geujak jok. Aneuk gobnyan di ho u Amerika geujok. Sanggop geujok aneuk, geupeusikula aneuk sampai jeuet berhasil, ratusan juta dihabiskan uang. Geupeugét aneuk beujeuet keu dokto, geupeugét aneuk beujeuet keu teuntra, na péng. Tapi watèe jak u Tanoh Suci, galom panggilan Allah. Meunyoe geujak malaikat maut, geudong bak bah pintoe, kiban, na panggilan Allah peue hana? Na, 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 na. Rumoh gobnyan pageue geurelip, lam rumoh geupasang granit, AC lam rumoh. Padahai meunyoe taeu jak u Tanoh Suci uroe nyoe meunyoe seukeudar untuk jak umrah, meusti tapeugah tanyoe, kan dua boh HP sagai, dua boh HP sanggup tajak. HP iPhone. Nyang na gamba boh apel di likot. Padum yum HP nyan? 32 juta. Meusaboh HP mantong pih ka sanggup. Samsung S Ultra. 35 juta yum HP saboh. Saboh HP ka trok u Madinah. Enteuk taeu HP peunoh lam gantong. Dari HP nyang na gamba boh apel sampai trok bak gamba boh tutui na. Tapi watèe tanyong kok hana neujak-jak u Tanoh Suci, galom panggilan Allah. Meunyoe bak HP, panggilan ma geujak. Lakèe meu'ah bu ka gata bacut. Hanjeuet tarem-rem rupanya dakwah ni. Iteubiet ata asli iteubiet dudoe. Hék, ata seutèl, ata asli iteubiet. Nan deungoe lé. Berarti cinta keu Nabi perlu. Pakon tapeugét khanduri maulid tapeurayeuk? Coba lihat. Nabi tanyoe ureuëng geupeumulia lé Allah paleng mulia. Lahé malam nyang paleng gét lam donya nyoe, malam lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, hai. Lahé Nabi ngon malam 27 Rajab, Isra dan Mi'raj, soe gét? Gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, pane Isra Mi'raj? Geutanyong lé ureuëng, nyan keu soe? Malam Isra Mi'raj na nyang leubeh gét, keu soe gét? Nyan khusus keu Nabi. Pakon gét keu Nabi? Karena di 27 Rajab, Nabi meureumpok kalon Allah. Beliau bisa melihat Allah. Untuk Nabi paleng gét Isra 27 Rajab. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar, soe gét Teungku? Gét lahé Nabi. Pakon? Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Itanyong lé ureuëng, malam Lailatul Qadar kan na treun malaikat, ma lahé Nabi hana treun. Lôn peugah ceurita lahé Nabi bacut beuh, bacut, bacut mantong malam nyoe tapeugah. Hai cit ka biasa tadeungoe-deungoe nyang pun tapeugah man tapi-tapi. Malam lahé Nabi, malam nyan seungue seungab, angén hana leupie that. Dan malam nyan hana seu-uem that. Binatang meusaboh hana meusôk. Teuh lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe. Lahé tanyoe asèe simalam beungoh meusôk. Hana minah-minah yub moh nyan. Asèe nyan i-WA asèe-asèe laén lom keunan. Teuh lahé tanyoe kadang-kadang burông yub moh iklik. Imo burông nyan yub moh. I burông nyan trok lhèe boh irama imo. Ka lagèe ureuëng beuet kari burông nyan. Itanyong lé burông laén, "Hai, hai, pakon kamoe?" Isôk lé burông nyan, "Kiban han tamoe, ngon ka lahé." Nyoe ka meutamah ngon saboh teuk. Awak boh ié, awak boh ié kulah meulasah lahé. Teuh lahé tanyoe. Malam lahé Nabi seungue seungab teunang. Meujangkrik hana meusu. Ubena malaikat trön. Seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Ubena jén-jén nyang na i langét teungku han jitrön. Jén nyang hinoe pih hana jiteupeue peue keujadian. Komunikasi putus. Sinyal meusaboh tan, XL tan, Telkomsel, hana teupeu sinyal. Jaringan sibuk. Ubena jén jitelepon jén-jén han jitamong, jén jitelepon keunoe han jitamong. Nyan nyang jén-jén. Peulom nèk jén. Ikheun lé jén-jén laén, "Hai, hai, hai, jak tatrön jak, peue keujadian di bumoe." Iseuôt lé jén-jén, "Hanjeuet tatrön, sweeping cukup brat." Bahkan seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Meulapéh malaikat, hanjeuet tatrön. Putus komunikasi jén-jén. Turunlah malaikat. Budia-budiadari turun. Trön budiadari mandum. Jak preh Nabi Muhammad. Rupanya lahirlah Nabi Muhammad. Teulahé Nabi Muhammad jibeudôh wèe bèe wangi, peunoh wangi alam dunia ini. Wangi that-that. Teulahé geutanyoe kaméng-kaméng yub moh payah mina. Ipeugah kaméng cukôp khieng bèe. Seuôt kaméng blah deh lôn hantom kucôm bèe khieng dubnoe. Siti Aminah tidak merasakan kesakitan. Hana sakét Siti Aminah. Kon beda that ngon lahé tanyoe. Mak tanyoe 3 malam sakét. Mak tanyoe teubiet ie mata, teubiet geuntot-geuntot bak lahé tanyoe. 3 malam geupeulahé tanyoe, rupanya tanyoe dudoe tukang caci ulama. Ureueng nyang benci keu ulama. Rupanya cit aneuk miet lahé sigoe ngon geuntot. Lahé Nabi. Watèe lahé Nabi tanyoe Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah. Abdul Muthalib itu nenek Nabi. Abdul Muthalib bersender di Ka'bah, meusadeue bak Ka'bah. Teungoh-teungoh meusadeue nyan, geurubung. Bung! Bung! Apa yang terjadi? 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah, neubi lé Allah, hanco binasa, pam pam pum pum bung lé reubah. Ternyata patong-patong anco mandum gara-gara lahé na. Watèe lahé tanyoe patong bak sagoe rumoh ipeudeuh. Teukeujot Abdul Muthalib, "Ada apa ini?" Angén hana, sapeue hana, pakon patong-patong nyoe rubah mandum, geurubung lé rubah. Abdul Muthalib gatrét, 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 meusadeue bak sagoe Ka'bah. Watèe meusadeue Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah, rupanya imeusu Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah geugeusu, pat babah keu kameusu. Meuploh thon ka kuéh hinoe hantom kameusu, peujeuet malam nyoe ka kameusu, ci meusu lom. Teungoh geumat-mat bak sagoe nyan, imeusu sudut nyang keudua. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, "Inna arsalnaka," sesungguhnya Kami utus akan engkau, "syahidan," yang memberikan petunjuk, "mubasysyiran wa nadhira," yang memberikan khabar gembira dan khabar takut. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam sagoe Ka'bah, ka meutukah lam pat babah tu. Teungoh geugusuk-gusuk sudut nyang keudua, sudut nyang keutiga beubunyi, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam bak sagoe nyang keulhèe, nyan kakah ka meusu lagèe. Geu-eu bak sagoe keupeuet. Geukheun Abdul Muthalib, "Kah peukapreh lom." Sudut yang keempat juga berbunyi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Lagèe ayat abati kheun bunoe, kon jin, kon malaikat, tapi manusia seperti kamu. Manusia. Rasulun min anfusikum. Ternyata ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi tanyoe, rupanya geukirém dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Tapi kalau kita kembali kepada kitab Barzanji, dua. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Nyang seuôt peurumoh Imam Syafi'i pat ka deungoe kah? Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Keu jeuet beuserius deungon dakwah. Asiah peurumoh Fir'aun. Man Asiah nyan kok bisa hadir, Teungku? Dia kan istri Fir'aun. Asiah meukawen ngon Fir'aun bukan, kon meukawen seunang até, ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe han kameukawen ngon lôn Asiah, ma ngon yah kah kusiksa habis-habisan. Rupanya teududoe hana geutu'oh peugöt, ka brat that ipaksa, geulapor bak Allah, "Ya Allah, neubi idin lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Biarlah tubuhku dimiliki oleh Fir'aun, tapi imanku tetap milikmu, ya Allah." Geubi idin lé Allah, meukawen teuk Asiah ngon Fir'aun. Tapi karena Allah cinta kepada Fir'aun, Asiah cinta kepada Allah, maka dijaga dari Fir'aun. Asiah hantom pernah éh ngon Fir'aun meusigoe pih. Peurumoh Fir'aun, pih hantom éh, hantom éh sapat. Ada dua versi cerita. Na nyang peugah watèe malam watèe ineuk éh, Fir'aun ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Seuôt Asiah, "Na lôn bang un." Hai keulakoe geuh, keulakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt Asiah, juga. Tapi watèe malam asai ka toe ngon Asiah, ada satu pendapat, geucok Asiah nyang asli, geupinah lé Allah, geutuka Iblis, geupeugöt lagèe hi Asiah, peuéh ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam, bang un ngon dek blih éh. Ada satu pendapat yang lain mengatakan, asai tamong lam kama Asiah. Jibeudôh bèe wangi Asiah, wangi that-that Asiah. Sehingga watèe trok Fir'aun bai buka pintoe, itubèe bèe wangi Asiah. Sehingga teungeut Fir'aun, reubah jubé bèe, puam, meugroe-groe teungeut. Singoh poh-poh 3 uroe jagai. Watèe jagai peugah singoh, "Asiah, lakèe meu'ah beuklam teungeut that. Malam singoh lagèe nyan lom." Sabe-sabe lagèe nyan. Sabe teungeut asai neuk jak bak Asiah. Begitu wanginya tubuh Asiah. Nyan, bèe peurumoh Fir'aun Asiah kok mangat bèe. Itanyoe teutamong lam kama bèe peurumoh lagèe bèe Fir'aun. Bukan. Nan deungoe bèe uteuk. Bèe uteuk hana trép lé. Nyan keuh Asiah nyan hadir malam lahé Nabi. Na ureueng nyang peugah lom, na lom, na trok Siti Sarah, na trok Siti Hawa. Tapi meunyoe kembali kepada kitab Barzanji nyang tabaca, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Asiah dan Maryam. Trok watèe lahé Nabi. Nabi tanyoe lahé teulungkup. Meunan geupeugah lam kitab apa dah? Majlisus Saniyah. Lahé Nabi teucrup. Pakon lahé Nabi teucup? Kenapa lahé Nabi tidak terlentang? Meunyoe terlentang nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Meudum teucup Nabi, lagée nyoe tanyoe ka tameulhon-meulhon. Meunyoe teulhon Nabi, jangan teupeue pih leubeh parah lom. Teucrup lahé Nabi. Neubeudôh Asiah, neumat lé Asiah, neubeuet Nabi tanyoe. Watée geubeuet meukeumat, geubeuet-beuet na meukeumat bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, jangan begitu kau ambil anakku. Nyang pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sab geubalot Nabi, barô geubeuet Nabi, barô teurangkat. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Meunyoe andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan cit, juga efeknya umat tak punya iman. Nyan trok bak lahé Nabi meuefek ngon geutanyoe. Ban lheueh geubalot Nabi tanyoe ban geubeuet, muka lagée tuboh beudak, cukôp lagleh Nabi tanyoe. Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Watée lahé tanyoe gadôh lam darah. Hék geuseutôt-seutôt lé mak bidan. Geupeugah bak ayah, "Ho ayah, tapeuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé." Pih hana kutuho geuthat jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Mungken siat darah kayée lom. Peuék ié keunoe. Geubeudôh geupeuék ié saboh tima, han sép saboh tima, le that teubiet darah nyoe. Ija mantong ka 5 ôn ka, bulut. Mang kiban cit sanio peuék. Meunyoe na pemadam kebakaran, kayue tamong jikeunoe dalam. Untuk siram aneuk nyoe. Watée lôn jieb ié bék neukalon-kalon malée lôn. Aneuk tanyoe lagée seumanoe-seumanoe, bang seumanoe-seumanoe, bang meuteumé aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk hana sép umu. Igob laén 9 buleuen lahé. Ijih 6 buleuen seungoh ka teubiet. Meukarat bacut ineuk kalon Piala Dunia. Nyang abéh gura lom watée lahé aneuk tanyoe sam, watée lahé tanyoe bang geukalon mak bidan. Agam. Agam. Ban saboh agam. Ban saboh agam. Cok minyeuk kayèe putéh keunoe. Dudoe geuseumanoe lé mak bidan. Rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang jameun. Seumanoe jih bak guha, geubuka guha nyan, buka lé bacut, nyang guha geuboh nan, ureueng Aceh. Seumanoe teuh, teungoh teuseumanoe teungoh imo. Uwa, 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 uwa. Aneuk miet teulahé imo, uwa, uwa, uwa. Nyan saban mandum mo lagèe. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Arab, uwa, uwa. Awak Inggris, uwa, uwa. Awak Cina, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa. Saban. Padahal bahasa laén-laén. Pakon imo saban. Adak meudeh laén bahasa, laén lah cara mo. Ureueng Aceh, uwa, uwa. Awak Arab teulahé, "Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Awak Cina teulahé, "Fung si ta sheng fo ho si." Lahé awak Amerika. I love you. You love me? I love you too. No smoking. Ha? Pupuk kah? Oh, awak Jawa lo. Oh, awak Thailand. Ka peugah keudroe keuh. Buka. Trok bak nyan ya tolong kita hek. Cok. Cok mik kuda toi kah. Trok bak bahasa Thailand yue. Buka. Teulahé. Teulahé tanyoe, geumat di mak bidan. Uwa, uwa, teungoh geuseumanoe. Uwa. Mak bidan jameun geumpép-pép teulahé aneuk miet. Boh idong li, lagèe boh idong yah hai. Lagèe boh jambèe meulabô. Ulèe geuh ulèe mai. Raya keudeh talak. Ka eu ôn punyueng, ya Allah, lagèe ôn punyueng kah na bon. Lipéh. Bagah beungèh. Aki lagèe aki yah, lagèe pisang goreng. Padahai aneuk miet watée lahé han geubi peugah-peugah haba ilée. Bék iteumeung deungoe kalam donya ilée, beuiteumeung deungoe kalam tauhid nyang peurtama. Meunan lahé peugleh laju, cok aneuk miet, nyan azan bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan. Hana payah pakai mik. Bék jak cok mik i meulasah peuduek bak punyueng. Allah. Gohlom abéh akbar ka meuninggai. Azan bak punyueng uneuen, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang keujeuet tanyoe jeuet keu ureueng agam, keujeuet keu ayah, paleng kureueng beujeuet azan. Beujeuet azan. Nyang tinggai-tinggai dayah beuna azan sigoe-goe sapo. Sigoe-goe sapo, beuna nyoe mandum nyang hadir azan mandum sigoe-goe sapo. Tapi bék sigoe saboh watée mandum sigoe-goe sapo, habéh ai teumeueng seumayang gob. Beulajar azan. Eu nyang lagak-lagak su meugreb azan. Seubab ramé ureueng deungoe. Nyan contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Su mik jih panyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, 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 bar. Meugreb azan. Nyang lagak-lagak su meugreb azan. Kureueng lagak bacut, insya nyan hana that lé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Insya. Ha, nyang hana lagak that, beumbéo talagak suboh. Nyang suboh hana ureueng deungoe. Ha, meunyoe i meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya, nyang deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe geuti seumayang. Geukheun Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mik bak jaroe rhot seuôt, ka tuwoe ku. Itanyong lom Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geusôi Teungku Imum bak kulah, "Hana payah lé." Itamah lom ijih, "Kan kheun lom pih jeuet." Geusôi Teungku Imum, "Bék kamoe su bak mik." Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ah, lahé aneuk. Ah, bui deungoe suara azan. Alheuh nyan azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Beujeuet azan. Maka teugeuyue azan di dayah, bék beu-o-beu-o jak aju azan. Bék sampoe teungoh talheueh meukawen, teulahé aneuk han teuoh azan, licok aneuk miet mat, aneuk miet geukheun lé mak bidan azan laju. Uma, lahé aneuk seunang that, aneuk mat, yoh kiban kukheun. Azan laju, ayah tuan di samping. Mak tuan geukalon watèe geu-eu lé mak tuan. Kiban cara nyoe, alah, putakat ju tiga hôi ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ayah tuan keuneuk piep rukok, roh meu-uet rukok-rukok. Ipo geuntôi-geuntôi ayah tuan. Geukheun lé ayah tuan, hantom kudeungoe ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Maka paleng kureueng tanyoe bèk sampoe bangai that beujeuet azan. Singoh ureueng nyang hiteumeung azan lam donya rugoe that-that. Kenapa? Nabi pernah mendengar di dunia suara terompah, sua silop, suara sendal Bilal bin Rabah meugeurupuk-geurupuk. Kheun Nabi, itu suara sendal Bilal bin Rabah menuju ke syurga. Kenapa? Dia orang yang azan pertama dalam, kok raya pahala azan. Maka tayue azan lé ureueng bèk beu-o-beu. Jak aju, bila peureulèe bak takue bajèe mat, lôn azan bèk kah sabé. Itanyoe kan, asai yue azan, azan tiga. Hanjeuet azan. Na azan laju. Meunan azan ni kok, hana beutôi lé. Puakai. Meunyoe bak meulagu karaoke, mik bak jaroe gob tatarék. Toh keunoe lôn kheun lagu tiga. Azan beubeuhe. Beutem azan, lam gampông roh nyoe hana ureueng azan du. Tadeungoe ureueng azan yo-yo tu. Hayya 'alas shalah. Na ureueng ka geuba plueng Honda kok jauh. Iteng lé gob keupeue neuba plueng Honda? Moto Rio ka tamong lom. Kai lé. Nyoe teuk na ureuëng komen, nyang meunyoe bak YouTube na ureuëng komen, "Teungku nyan gadôh peugah lucu, kan geupeugah nyang beutôi-beutôi." Ka peugah ka. Kamoe peugah peue-peue nyang hawa bak dayah Meulayu, peue urusan kah? Ya kan? Kamoe dayah-dayah droe, mudan dayah ma kah? Kaya boh-boh tu kamoe awak dayah. Kai lé. Teungoh taceurita lahé Nabi, peubuet keunan ié peuleumbong. Rupanya teuh lahé Nabi tanyoe geubeuet, geubalot, ban geu-eu bèe wangi, muka putih bercahaya. Diambillah Nabi kita oleh para malaikat. Geucok, geupangkai Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe? Geucok Nabi tanyoe geupeubeuraon-raon lé malaikat, geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém-cicém nyang na di angkasa jikupruk-kupruk sayeuep, meungibas-ngibaskan sayapnya, seunang wab lahé Nabi. Inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, hana Lôn kirém gata, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Bukan hanya kepada manusia, keu binatang seunang, cicém-cicém seunang. Lahé Nabi, geucok Nabi lé malaikat, ho geuba? Geuba u laôt. Peubuet geuba u laôt, Teungku? Mancéng mania nyoe? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Tapi malaikat geupeugét peungumuman, "Wahai binatang-binatang nyang na lam laôt, eungkôt-eungkôt mandum peue nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena asoe laôt jiteumeugom mandum, eungkôt-eungkôt jiteumeugom mandum, jicungké-cungké balek, seunang mandum. Geucok Nabi tanyoe geupeuék lam uteuen lam rimba, jak peugah lam rimba, "Wahai binatang-binatang nyang na lam rimba, lat batat kayèe batèe, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayèe sujud mandum, binatang-binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe. Nyan laén partai dua boh. Maka keu lahé Nabi nyoe mandum ureuëng seunang. Na ureuëng nyang hana seunang wab lahé Nabi, mungken partai blah rat nan. Nyan lahé Nabi. Maka nyoe keuh geutanyoe hikmah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Allah muliakan. Bukan hanya hari lahirnya Nabi geupeumulia, droe Nabi geupeumulia, tuboh Nabi geupeumulia, dumpeue nyang na bak Nabi geupeumulia lé Allah. Maka Allah geupeumulia teuk barang nyang meunyangkot deungon na, muphom talôn peugah? Contoh, Al-Quran mulia peue han? Nyang teuh Quran. Quran itu kan nyang meutuléh alif, lam, mim. Kan nyan Quran kan? Keureutah nyan nyoe Quran. Keureutah. Ke meusti tacok tatuléh bak buku biasa, tatuléh teuk alif, lam, mim. Jeuet tacok tasampôh ék manok? Han. Ka mulia keureutah nyan. Pakon mulia keureutah buku nyan? Karena di situ ada Al-Quran. Aneuk ka phon. Gara-gara Al-Quran mulia keureutah Quran. Alia mulia lapék Quran. Quran mulia. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Oh, lheueh tasie leumo tacok kulét nyan na mulia? Pane mulia, droeneuh talhat bak pageue iba plueng lé asèe. Icok lé meuruwa. Hana yum kulét leumo nyan, tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh. Adèe beutho rhah beugleh, peugöt keu lapék Quran. Man ék jeuet kulét leumo keu lapék Quran, meunyoe ateueh nama suci pakon han jeuet. Meukulét unta na ipeugöt. Nyoe keu contoh ilèe, walaupun hana ureuëng peubuet. Tacok kulét leumo nyang talapék Quran. Ci neukalon ban kulét leumo talapék Quran. Poh 3 malam ureuëng beuet Quran. Poh 4 malam ureuëng beuet Quran. Teungoh malam ureuëng beuet Quran. Icok Al-Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom Quran. Ban geucom Quran, meucom kulét leumo. Pakon icom kulét leumo? Imeungon ngon, ha, ni. Maka tanyoe tameungon ngon barang nyang mulia supaya mulia geutanyoe. Sidroe ureuëng inong hana mulia, ci meukawen ngon ureuëng agam mulia. Droeneuh ureueng inong neumeukawen ngon polisi, pasti ibu poli. Neumeukawen ngon camat, ibu. Neumeukawen ngon toke, ibu. Neumeukawen ngon bos, ibu. Meukawen ngon abi pimpinan dayah. Nyang ka, nyang ka laén hu tu. Ka han nyambong na pikir. Kenapa dinamakan ummi? Ummi itu ibu. Droeneuh meunan neumeukawen, droeneuh sudah menjadi seorang ibu. Ibu itu dimuliakan. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu lebih dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi. Tabe-tabe mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi. Ati peulawah mengandung. Ummi, ibu. Maka panggilannya ummi. Neu droe-droe neujeuet keu ummi, laju jeuet keu seorang ibu yang mulia. Kadang-kadang manök gohlom na ummi he. Umu barô 17 thon meukawen ngon pimpinan dayah. Pimpinan dayah nyan ka meulinggai peurumoh geuh. Droeneuh geumeukawen ngon droeneuh. Droeneuh umu 17, tapi lé ureueng ummi. Geujak ureueng kok tuha, geuhnyan umu 70, geudeng bak aneuk miet, na ummi rumoh. Ummi 17, geuhnyan 70. Tapi ummi. Nyan, karena pakon? Pat ngon. Rupanya tanyoe meunan. Geutanyoe tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Hai. Ureueng agam, ho ureueng agam. Na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Beuicom beubalek-balek, na peureulèe? Meunyoe peureulèe, hana payah beuet. Hana payah beuet. Makiban cit Teungku, tameungon ngon ulama. Ta-eu ulama banso meusti nyang ulama-ulama tuha tu kan. Ta-eu abu-abu nyang keuramat-keuramat, bacut meunyoe awai ureueng jih daerah jih, Abu Kuta Krueng atau Abu Mudi jinoe meusti. Jak ju sampai ngon Abu Mudi. Watèe geujak Abu Mudi, tajak beutoe ngon Abu Mudi. Jaroe tanyoe taculok bak jaroe gobnyan lam geutiek nyan. Ya, jaroe gobnyan lam geutiek tanyoe lah. Tamat laju Abu nyan. Jak ju dua-dua ngon Abu. Nyan ureueng meurupa-rupa jak com jaroe Abu nyoe kan. Iteugom jaroe Abu icom. Ibalek-balek jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. 10 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, 'et limong droe teuk na nyang salah lam kawan. Pasti jaroe-jaroe tanyoe icom ibalek. Watèe icom jaroe Abu, icom jaroe tanyoe, teuingat lam até, ka eu lheueh nyoe ciret keuhan takheun. Watèe tajak ngon Abu, jaroe-jaroe tanyoe icom, singoh tajak sidroe teuk, musoh sabi saleuem tan. Pakon tanyoe icom jaroe? Karena tajak ngon ureueng nyang icom jaroe. Rupanya meunurot ngon kulét leumo meungon ngon Quran jih jicom. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu tambo peuduek bak meulasah. Poh 3 malam ipoh lé gob. Imita kayèe hai teumeung ngon gob peunyampoh jadi. Gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, poh 3 malam ipoh. Sangkira jih peugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, "Bang, keupeue neupoh lôn poh 3?" Geusoe lé ureueng poh, sawoe hai bangai. Rupanya buleuen puasa, poh-poh 3 ipoh, ipoh hai tambu. Pakon ipoh salah meungon. Meunyoe tameungon ngon Abu, tameungon ngon Abi, tameungon ngon Waled, tajak bak khanduri, siap, tanyoe-tanyoe pajoh mangat. Kadang-kadang meusti tajak ngon Abu lakèe meu'ah, ngon Abu tajak, Abu meupajôh dan makanan. Bai peuduek udeueng wat, udeueng galah, i sampéng Abu, Abu pajoh bu dua aneuk, ma udeueng galah kan, ata tanyoe mandum. Mewakili Abu ju dia. Abéh saboh cupé nan. 300 ribèe, siap barang. Peugah bak gob lom, hana mangat badan ku malam. Udeueng galah, pane mangat mat. Hana. Meunyoe meunan tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe muli. Aci meungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah piep. Hana payah peubloe, hana payah peubloe. Jak-jak mantong ngon jih. Watèe tamong polisi lam gampông, awai tanyoe plueng ngon agen sabu-sabu. Peulom itimbak watèe dung, itanyoe lapan ranté tanoh taplueng. Lam peureudée trieng keudeh. Itanyoe lé ngon pakon. Peue pakon? Polisi. Timbak watèe nyoe. Man keupeue kaplueng kah? Ilét sidon, sidon ilét. Man keupeue kaplueng kah? Man sidon, sidon barang 2 kilo sajan ikèe kudong. Idrop kèe-kèe, sajan ku, anu. Padahai tanyoe hana muphom urusan, tapi tanyoe payah plueng gara-gara gob. Meunyoe meunan, meunyoe salah ngon meuramah laju jih. Meunyoe meunan ci neukalon teuh, Nabi Muhammad nabi mulia, maka Allah muliakan apapun yang menyangkut dengan Nabi Muhammad. Allah muliakan hari lahir Nabi. Karena Allah geupeumulia Nabi tanyoe, geupeumulia teuk, peue ta lam geupeumulia, geupeumulia geutanyoe umat Nabi. Pakon meunyangkot ngon Nabi teuh, maka Allah muliakan lé. Han geupeutamong syeuruga lé Allah nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad. Geutanyong lé ureuëng laén, Nabi Adam na geutamong, siat tamong teubiet lom. Geupeugah seubab lé Allah. Pakon geupeugah seubab teubiet Nabi Adam? Karena gohlom kekal abadi, gohlom tamong nyang beutôi-beutôi Nabi Muhammad. Meunyoe meunan han geupeutamong nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad, dan han geupeutamong umat nabi laén lam syeuruga lé Allah yoh gohlom tamong umat Nabi Muhammad. Maka sampoe uroe nyoe syeuruga nyan gohlom na meusaboh umat nabi laén nyang tamong. Pakon tanyoe gohlom tamong? Umat-umat nabi laén teudang-dang nyang taat jameun sampoe uroe nyoe hana tamong-tamong syeuruga. Geutanyong bak malaikat, "Malaikat, pajan lé tamong syeuruga?" So malaikat, "Saba, saba, awak ulée titi kalau habéh maté." Geutanyong lé umat nabi laén, "Peue urusan lé kamoe ureuëng ulée titi? Lôn meukuturi dan awak ulée titi, awak titi." Peue pasai tuan? Hai, awak nyoe umat Muhammad. Sebelum umat Muhammad itu masuk syurga, hanjeuet tamong lé awak kah. Oma ya Allah, neupeumaté keudeh mandum-mandum awak ulée titi nyang that treb gara-gara awak nyan, tanyoe hanjeuet tamong syeuruga. Keistimewaan umat Nabi Muhammad. Ci neukalon peue ta keulebihan dari umat Muhammad. Allah jadikan nabi tanyoe nabi yang akhir zaman. Maka geutanyoe nyoe termasuk umat yang akhir zaman. Nabi tanyoe la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat yang terakhir nyoe. Hana lé umat lé tanyoe. Nyoe tanyoe penutup nyoe. Apa kelebihan yang terakhir? Peue ta leubeh ureuëng nyang akhé? Rupanya ureuëng akhé nyan hana preh gob. Gobnyan akhé peue preh gob mah? Nyang preh gob ureuëng awai, ureuëng akhé hana preh gob. Cit gob payah preh nyan. Maka nyoe kelebihan ureuëng akhé. Lagée pajoh khanduri bunoe neukalon. Awak nyoe pajoh-pajoh khanduri awai bunoe, mandum preh lôn. Ilôn hana preh-preh lé lôn akhé. Meunan trok lôn pajoh ju bu, pajoh ju khanduri, pajoh lé bu, pajoh ju kabeh. Urusan ilôn hana preh-preh gob, peue preh man cit lôn nyang terakhir. Itu kelebihan ureuëng akhé. Jadi umat-umat Nabi nyang laén meuploh ribée thon nyang ka maté awaknyan lam kubu, lam kubu peubuet awaknyan keunong azeueb macam tu, nyang keubai preh-preh tanyoe. Itanyoe teunang-teunang dah. Awaknyan lam kubu geurubam, geurubum, geupoh lé malaikat, geutanyong man rabbuka, han jiteupeue bam, bum, keunong poh. Meuploh ribée thon ka umat Nabi Nuh, umat Nabi jameun-jameun. Itanyoe mantong lalée main TikTok keudroe. Umat Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan rupanya geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun bék treb lam kubu. Igob meuploh ribée thon lam kubu tanyoe hana. Oh, lé geupeugah tanyoe umat nyang akhé, peue ta keulebihan lom, geupeugah tanyoe umu paneuk. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe paneuk umu, hana panyang umu. Nabi tanyoe 63 thon, na nyang peugah leubeh peuet uroe. 63 umu Nabi. Lakée meu'ah Abu nyang likot-likot, nyang tuha-tuha. Na nyang 63 ka umu? Keudeh, na nyang 63? Na? Ha, berarti tinggai peuet uroe teuk. Hai meunyoe seutôt Nabi Muhammad lakée meu'ah. Maka meulinggai hana teuntée kadang cit awai tanyoe, ya kan? Ha, tapi meunyoe na taseutôt Nabi Muhammad 63 lewat peuet uroe, ma meunyoe 63 malam nyoe kan peuet uroe teuk sagai. Berarti dakwah terakhir malam. Presiden Prabowo terakhir droeneuh. Keupeue geupeupaneuk umu? Nabi tanyoe paneuk umu. Itanyoe nyang aneh, doa panyang umu na, tapi umu han item panyang. Na doa panyang umu peue hana? Ya, na doa panyang umu kan? Allahumma tawil umurana. Ya Allah, panjangkan umur kami. Nyang gura kan, nyang doa sagai panyang umu, umu han item panyang. Na nyang teungku imum geubaca doa, "Allahumma tawil umurana." Ya Allah, beupanyang umu. Al-Fatihah bak geutré meulasah inan meulinggai. Doa-doa panyang umu tapi meulinggai. Rupanya kan panyang artinya tidak habis-habis, tapi maknanya berkah. Umu nyan pakai mandum, nyan nyang penting. Umu beuberkah. Itanyong padum umu ka? 35. Padum thon lam dayah? Ya, 35 thon karena lahé lam dayah. Alhamdulillah. Itanyong lé ureuëng padum umu ka? 80 thon. 80 thon ka umu? Nyo, na meuteumeung jak bak dayah, Abu? Hana, hana meuturi, nyoe baru ku dayah nyang keu nyoe. Hantom kujak-jak lom meusigoe. Rukon iman, Abu? Rukon iman tujoh. Tujoh, Abu, nyoe rukon Islam 18. Tanyong gura lé tadi, rukon Islam padum, Abu? Limong. Satu, Abu, ketuhanan Yang Maha Esa. Yang keupeuet, Abu, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Keupeue umu 80, eh? Hanjeuet pakai umu, eh? Adak meugeucok umu nyang geujok keu meuruwa na cit. Umu 120, teutaba bak dokto, teupasang, itei ronsen lé dokto, beureutoh meusen. Iteubiet asap meusen. Teupeuriksa peue peunyakét, ikheun dokto, hana teupeue, Pak. Neupuwoe rumoh baca-baca Yasin mantong, Pak. Tapuwoe rumoh ka 3 thon baca Yasin, hai tem meuninggai cit. Hantom peugah bi. Teupeuriksa geuh nyan agama tan Pancasila. Maka nyang penting beubeureukat umu. Umu hai tem panyang tanyoe. Nabi tanyoe hana panyang umu. Sangkira Nabi tanyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, ilong ya Allah, bèk neupeumeuninggai-meuninggai ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Geutueng doa Nabi tanyoe. Tapi Nabi tanyoe kon. Neukalon, hana geumeudoa beupanyang umu, beuudép sabe hana geumeudoa. Maka talakée bak Allah, umu tanyoe beubeureukat. Maka gata adoe-adoe lôn nyang meutuwah, nyang ubeut-ubeut nyoe beureukat that udép gata. Manyak kon ka na lam dayah. Mangat. Ureuëng nyang na lam dayah nyan ureuëng pilihan Allah. Beuneuteupeu, ureuëng pilihan Allah nyang sanggob duek lam dayah. Meunyoe hana geupiléh lé Allah, ha, ék duek. Meuyah kah gohlom teuntèe ék duek lam dayah. Ayah kah 2 jeuem geujak geuduek lam dayah, meubruh geuteubiet. Geupeugah bak aneuk, "Nyoe neuk, ka duek ju lam dayah neuk, bèk ka teubiet-teubiet aneuk, ka duek ju inoe." Isôk lé aneuk, "Ayah, neuduek droeneuh 2 buleuen kuwoe lôn." Beutôi lé ayah, hana ngon mak di rumoh. Maka ureuëng lam dayah nyoe ureuëng pilihan Allah. Dari jauh, dari Aceh Selatan, nyoe ho geujak, hinoe geuduek. Dari Aceh Tamiang, dari Medan, keunoe geujak, hinoe geuduek. Padum thon kah? 10 thon, 15 thon. Ureuëng nyang jauh ék jak keunoe. Tapi na ureuëng i sampéng dayah, sampoe uroe nyoe gohlom geujak u dayah. Nyoe contoh. Sampoe na ureuëng sampéng dayah, geulawa lôn tu. Contoh. Maka ureuëng nyang tinggai di dayah itu ureuëng pilihan Allah. Bèk ragu-ragu, duek ju bak dayah. Insya Allah. Nyoe lôn peugah bak gata rahasia. Nyoe rahasia peugah. Nyoe pih rahasia kita bersama. Bèk peugah-peugah bak gob. Lôn nyoe bernama Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahid satu, hamba yang satu, hamba Allah. Lôn tuan sesuai ngon nan geuboh lé ureuëng chik, Wahid satu orang, lôn sidroe tok. Lôn hana adék, hana abang. Sidroe ku, saboh mak, saboh yah. Manyak ku ka hana lé ayah. Ubeut hana lé ayah, lôn hana kuteumé kalon ayah. Barô rayeuk-rayeuk bacut meuninggai mak ku, lôn tinggai seorang diri. Sebatang kara. Tinggai lam dayah. Lagèe miek anggora udép. Hana soe sayang ku lam dayah tinggai. Na ka tujan ku éh ateueh kasô. Kuteumeung éh ateueh kasô watèe meuninggai gob. Na ureuëng meuninggai sigoe iba ateueh kasô-kasô bak kuburan. Kujak lôn-lôn bak kuburan, li peutreun manyèt ikheun, kasô jok i Wahid. Nyang keu nyan meuteumeung éh ateueh kasô, untông hana peugah, pasoe kasô-kasô ngon i Wahid lam kuburan. Nyang keu nyan barô geuthat trép ka lôn beuet-beuet, meureumpok kasô ata bak manyèt, nyan seudeukah manyèt. Sampoe uroe nyoe tinggai ku manyèt nyan. Kok gak akai, beugeupeuampôn desya manyèt nyan lé Allah. Sangkira na lôn bri WA geuh nyan keuneuk telepon sigoe-goe, kiban keuadaan droeneuh. Terima kasih kasô neubi keu lôn jameun. Tapi hana kutoh lé ka hanco bak dayah, bak dayah. Tika siôn geujok, nyang keu nyan barô kuteumeung. Tika musala, kuseumayang gob laén mandum na musala. Lôn na ureuëng meuninggai cit, ijok musala siôn, nyang keu nyan barô na. Ilôn pokok jih hadiah manyèt-manyèt, nyang keu jih lôn-lôn hi manyèt nyoe. Uroe jih hana soe sayang ku bak dayah. Uroe nyoe kok ramé ureuëng sayang lôn. Asai meurumpok ureuëng iwa lôn, icôm lôn, peue macam dum. Ureuëng agam. Ternyata nyan keulebihan tanyoe tinggai bak da. Lôn hana sikula. Hana kuteumeung jak sikula, pajan kujak sikula hana ureuëng chik, kumanyak kukon hana ureuëng chik. Tapi alhamdulillah geupeugah lé Allah, lôn ban saboh nyan ka kuteumeung jak. Aceh nyoe ban saboh Aceh ka lheueh kuwét-wét. Di luar Aceh trok u Jakarta ka lheueh kujak. Alheuh nyan trok u Malaysia ka lheueh kujak. Padum goe ku kajak dakwah-dakwah u Malaysia. Malaysia kuteumeung jak. Padahai lôn hana kujak sikula. Awak nyang jak sikula bak-bak that sampoe uroe nyoe. Peugah lé Allah. Rumoh ku rayeuk geubri lé Allah, ubé raya rumoh lôn. Di gampông lôn raya rumoh lôn. Hana patéh neujak. Moto ku gét geubri lé Allah. Pakon moto kujak-jak dakwah. Meurumpok syedara lé empat hana abang lôn, ka jeuet keu abang lôn empat, empat tanyoe geujak lôn ba keunoe. Bak tuah mobil empat di Batok. Jak bloe moto-moto lé gobnyan watée nyan geujok keu lôn. Lôn bayeue tapi. Padahai lôn hana sapeue pih. Nyan, neukalon geubalah lé Allah. Gara-gara tajak beuet sagai. Maka lôn keuneuk peugah nyoe, bék ragu gata droe meutuwah bak dayah. Bék ragu. Han deuk teuh. Han maté deuk. Lôn tanyong droeneuh nyoe, dubnoe jai ureuëng Ulée Titi, bak dayah Ulée Titi. Ureuëng inong ureuëng agam. Padum droe ureuëng nyang na meuninggai lam dayah nyoe gara-gara maté deuk. Ci tunyok jaroe teuh. Hai, nyang ka meuninggai nyan kiban keuneuk tunyok jaroe droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureuëng meuninggai gara-gara deuk inoe lam dayah? Hana, hana. Hana. Igoe bak rumoh sikula na cit nyang meuninggai gara-gara ipajoh MBG. Tanyoe makanan ureuëng dayah hana meuteuntée pih tapajoh, ya kan? Kadang bu mulod ata ibi lé gob lhée uroe takeubah. Kulkas hana tanyoe, peue tanyong man, tapajoh bak iték masén. Pokok jih lhée macam ka rasa, manis, asin, asam, ramé rasanya. Leungkap ka bak iték masén. Hai ka lhée uroe tabah mulod gob. Tapi hana sakét pruet geupeugah lé Allah. Ie kulah tajieb. Sira tajak sam, ie kulah. Beungoh grah that, cok ie kulah jieb. Di sampéng cit bali rah muka that. Ék-ék mata keunan iculok. Tapi hana sakét geupeugah lé Allah. Ipeugah lé dokto harus minum air yang steril, harus bersih air. Nyang jieb ie beureuséh batu karang. Itanyoe ie kulah meubatée giok hai tem dua. Geujaga lé Allah. Kai lé? Maka bék ragu-ragu. Gata laén inong beuet ju bak dayah. Malah ta-eu ureuëng-ureuëng beuet nyang bagaih lagot ureuëng. Awaknyan bak TikTok ka isuet luweue-luweue hana lagot-lagot. Itanyoe teungoh tabeuet icok lé gob. Mong blah maya, 20 kubayeue. Ho ka trok lé cerita, peue jeuet kamoe wét-wét. Kembali kepada cerita neukalon, geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeugét umat nyang akhé lé Allah, akhé zameun, umu geupeupaneuk. Keupeue geupeupaneuk umu geutanyoe? Umu doa, doa panyang umu na, tapi umu geupeupaneuk. Rupanya bék panyang maksiet. Bék le maksiet, geupeupaneuk teuh umu. Oh, le paneuk na diskon lom. Umat Muhammad, umu na diskon. Pat diskon, ureuëng agam balek umu 15. Ureuëng inong umu 9. Tanyoe ureuëng agam umu 15 thon mu barô geupeutaklif, barô wajéb seumayang. Ureuëng inong umu 9 thon. Geutanyong lé ureuëng inong, "Man peue jeuet bagah kamoe, Teungku?" Idroeneuh bagah mulai kareuna le piôh. Pakon ureuëng inong bagah seumayang? Kareuna bagah mulai le piôh. Sab geumulai, rupanya ukeue ka trok lé halangan, ka pre seumayang. Na nyang pre 3 uroe, na nyang pre 7 uroe, na nyang pre 15, 15 uroe pre. Ukeue ka lé lom 15 uroe suci nyan dudoe ka lé halangan lom 15 uroe ukeue, ka 15 uroe lom halangan. 15 uroe pre seumayang. Oh, mangat that ureuëng inong duek pipih rukok keudroe. Kamoe ureueng agam peujeuet teulat mulai seumayang, umu 15 barô wajéb seumayang. Meunan umu 15 thon plak start, nyan hana piôh-piôh. Hana piôh kamoe agam seumayang sabe-sabe. Lam prang, lam prang wajéb seumayang. Sakét, sakét wajéb seumayang. Ha ék dang duek payah seumayang. Ha ék duek, ha ék maté, maté hanjeuet seumayang, seumayang lé gob. Pajan barô jeuet pré kamoe agam? Nyang peurtama barô jeuet pré seumayang maté, nyang keudua pungo. Meunyoe ka pungo, ka pré seumayang. Man kiban cara ilôn beujeuet pré seumayang? Ya, cok surat pungo lah. Oh, bèk pungo Teungku. Ya, lakèe ija kapan mak Teungku Imum. Laén hana cara kamoe agam. Ya, ni, maka leubeh bagah droeneuh ureueng inong wajéb seumayang ketimbang kamoe agam. Umu 15 thon barô wajéb seumayang. Nyan diskon. Mulai phon lahé kamoe sampoe umu 15 nyan umu grop-grop, umu meu'en-meu'en, umu cen-cen. Hana wajéb seumayang. Teukeudi umu 20 thon. Umu 15 jak bak dayah, 5 thon lam dayah. Umu 20 thon, kluk meuninggai. Meunan meuninggai koh 15, karena 15 gohlom wajéb seumayang. Ya umu 5 thon lah, sabab umu 20 meuninggai koh 15, tinggai 5 thon, nyoe 5 thon nyoe peuriksa seumayang. Meunyoe na tinggai bak dayah, padum thon tinggai bak dayah? 4 thon. Oh, alhamdulillah. 4 thon bak dayah, nyan ka seumayang hana tinggai. Pane tinggai inoe seumayang? Asai tinggai ka keunong sekot jam. Akhé haba nyan suboh, suboh ngon ié peugah. Sabe-sabe seumayang tanyoe agam sa 4 thon. Alèh nyan watèe tawoe gampông, ya, bak takeureuja i gampông, nyang keu nyan tinggai seumayang. Bak tulak-tulak moto meu-eu, na leuhu tanasa. Bak weng-weng becak, bak tarik moto sewa, bak peugöt peurabot dan sebagainya. Nyang keu nyan tinggai-tinggai seumayang. Ya, watèe tajumlah enteuk, na meusiteungoh thon nyan nyang tinggai seumayang. Siteungoh thon, nyang keu ngon siteungoh thon nyan geutiek lam nuraka. Siteungoh thon inoe i donya, siteungoh thon donya, ngon akhirat, siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Siuroe di akhirat, 1000 thon di donya. Meunyoe sikhan uroe di akhirat, 500 thon di, meunyoe sijeuem di akhirat, man padum umu tanyoe, 5 thon sagai. Mangka hana trok meudua menit di akhirat, geutiek lam nuraka bagah geurueng. Nyan geupeupaneuk umu dia. Kheun malaikat, "Ka jeuet rueng ju awak droe, awak ulèe titie." Geukheun lé malaikat droe teuh, "Bèk tarueng ilèe, rueng ju keudè, ka jeuet nyan, asai ka iteumé rasa nuraka bèk, oh, ka jeuet. Nyan umat Nabi Muhammad, ya, rueng ju bagah geurueng nyan, keulebihan umat Muhammad." Tapi coba umat Nabi nyang laén, meuribèe-ribèe thon umu, umu that panyang. 1000 thon umu, teuga that iseumayang, 100 thon, 900 thon maksiet, tamong cit nuraka awak. Geucok 900 thon maksiet, geutiek lam nuraka. Ukoran lé geutiek nyan ka angoh hana balek-balek. Kheun malaikat droe teuh, "Ka jeuet balek bah inan barô 100 thon. 800 thon teuk bayi inan." Utak trép hana balek-balek, tapi umat Muhammad bagah geupeuteubiet lam nuraka. Nyoe hikmah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, geupeupaneuk umu bèk panyang maksiet. Bèk panyang that maksiet udép. Oh, lheueh geupeupaneuk umu nyan, alèh nyan geupeugöt lom na diskon, alèh nyan geupeusakét lom, bak sakét nyan geupeuamphon dau. Sakét amphon desya. Gara-gara sakét ingat keu Allah. Allah. Allah ya Rabbi, sakét keuieng. Allah, lam rueng sakét. Allah. Tingat keu Allah, nyan tingat keu mak. Aduh mak eh. Aduh mak eh. Padahai mak ka meuninggai. Di sampéng na peurumoh. Geukheun peurumoh, "Bèk neukheun mak eh, neukheun lôn." Adam deh tasakét lakoe kheun, "Aduh peurumoh eh." Hana kheun, pasti aduh mak eh. Di peurumoh pih watèe sakét, "Aduh mak eh, sakét that mak eh." Kheun lakoe bèk kakheun mak eh, kakheun lakoe eh. Ha? Allah, sakét lam keuieng. Allah, sakét lam gaki. Tingat keu Allah. Maka teugeupeugot bala lé Allah supaya tanyoe tingat keu Allah. Maka hana geubi seunang sabe udép tanyoe tuwoe keu Allah. Aci neukalon meunyoe moto tanyoe moto Pajero, moto lagak, di dalam musik cukôp lagak su, bèe wangi, AC cukôp leupie. Ibeudôh supir iék lam moto, that ramé ureueng lam moto, na boh musabah meugantung bak kaca pion. Na iteumeung meuratéb supir? Hana. Ipeudeb su musik. Tung, tudung, tudung, tung, tung, tung. Tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Soe meuratéb, eh? Boh musabah ijak u supir, ipeugah supir, "Keudeh kajak kah, bèk kajak keunoe." Teungoh laleng musik, dudak, dudak, dudak. Lagu meutateupeue that. Jangan kau begitu, jangan kau begini, kau begitu, jangan begini, begini, jangan begitu. Kau tu hana ureuëng meuratéb, pajan barô meuratéb, watée moto rot lam lhok. Na jalan ruhueng ubé raya, uruek raya that geureubom ban saboh moto. La ilaha illallah. Meunyoe taék jalan tol, jalan tol, pajan tameuratéb? Si takheun bak supir, tamah 20 deuh. Nyang kana padum, 140, tamah 20 deuh, ngat sigoe taéh lam kubu ramé-ramé. Tapi watée ka geupeugét lagée nyan, bum, rot lam lhok, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bék tajam-tajam that. Nyang barô bék tajam-tajam that. Nyang bunoe 160 na geuteupeue droe. Meunan cit geutanyoe geupeugét, teunang udeb tanyoe. Peugét geudong lapan-lapan tingkat, peugét geudong 1000 tingkat. Hana teuingat, pajan barô teuingat geupeugét geumpa lé Allah. Geuhayôn geumpa, barô, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka pakai lift, ka pakai lift. Oke, peurumoh, ka bunoe ka lheueh kuboh lift. Tatreun jok reunyeun keudeh bék tapakai lift lé nyang deungoe. Mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watée geumpa tsunami uroe nyan na eu. Meuribée manyét maté inoe bak nyoe empat kuburan na. Mandum klik, mandum mau, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang hantom jak meuseujid, la ilaha illallah. Nyang hantom seumayang, la ilaha illallah. Cina di Peunayong, sira iplueng, lai, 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 lai. Lai, lai, lai. Puta lai, lai, ma keu lai, lai. Barô teuingat keu Allah. Maka nyang keujeuet bala nyan hana geubi sabe-sabe lé Allah rupanya. Treb-treb tiga geubi. Keupeue? Watée geutanyoe ka lalée-lalée, geujok bala tiga ngat teuingat keu Allah. Tsunami, plueng meuseujid. Bak kamoe baroesa banjir geupeugah lé Allah. Aceh Tamiang na neu. Mandum plueng meuseujid. Nyang plueng meuseujid mandum seulamat. Nyang kurang nyang plueng meuseujid hana teumé seumayang. I meuseujid hana seumayang. Tapi ka geu-eu i donya mantong nyang peuseulamat manusia meuseujid. Padahai keuneuk peugah lé Allah ka eu teuka plueng meuseujid seulamat, maka beuseuring kajak meuseujid ngat seulamat lom. Maka hadirin yang berbahagia, umat Muhammad ternyata geupeupaneuk umu, geupeugét peunyakét lé Allah, ngat geupeuamphon keulebihan umat Muhammad. Jadi setelah Allah muliakan Nabi, geupeumulia umat Nabi. Peue lom keulebihan umat Nabi Muhammad? Meunyoe tapeugah cukôp le keulebihan Nabi, oh, geutanyoe umat Nabi Muhammad. Peue lom geupeugasien lé Allah. Tanyoe gasien. Nyoe gasien nyoe keulebihan geupeugah lé Allah. Maka umat Muhammad item kaya-kaya, maka na peue that karat mita harta. Hék tamita item kaya tanyoe. Kafé deungku ngaki kaya. Itanyoe ulée-ulée tapakai item kaya. Cristiano Ronaldo ngon pui mita rezeki, keu ngaki deungku. Sigoe pulop bola jih meureutôh juta iteumeung péng. Itanyoe ulée-ulée ka uh ulée-ulée bak tateumiké. Ha meurumpok péng di na. Ijih sigoe meu'en bola miliaran itamong péng. Itanyoe seumeu udeb teuka keurija han meurumpok péng miliaran. Pakon tanyoe umat Nabi Muhammad han geubi kaya lé Allah. Doa kaya na. Na doa kaya? Na jeuet neuh? Han jeuet, ci deungoe, doa phai, tanyong bak gurée. Nyoe doa kaya. Nyoe nyang peureulée keu kaya. Doa, doa kaya, kaya itu. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina. Meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe, neupeukaya lôn ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, kayakan aku ya Allah. Nyan doa nyan kok hék ka dapai. Di Teungku Imum, Allahumma ya Ghani ya Hamid, neubi beukaya, Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Silop gadôh, geuwoe rumoh manok maté. Gari gadôh. Keu Teungku Imum doa, doa kaya, peue nyang na habéh? Allahumma ya Allah, bak droeneuh pulang keu droeneuh. Ya, watée bak peugah pulang keu droeneuh, di situlah seunang Allah, galak Allah, harok Allah keu geutanyoe. Oh, ya, bereh, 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 bereh. Seunang Allah. Kapreh beuh? Ha, kah hana kupeukaya di donya, tapi kupeukaya di akhirat. Kan meugeutanyoe teungku nabi-nabi lagée nyan. Na nabi nyang 70 thon barô geutueng doa lé Allah. Meudoa ju. Na nyang modal 70 thon barô geutueng doa. Itanyoe barô dua ga minggu tameudoa, hana geutueng-tueng takheun. Ayo meudoa lé. Meudoa ju. Allah Taala galak keu geutanyoe ureuëng nyang meudoa, walaupun barang itu kecil, tapi minta pada Allah. "Ud'uni," kata Allah, "berdoa padaku, astajib lakum, kuterima," kata Allah. Tapi adakala geuterima nyan geutueng ju geupeusigra, adakala geutakhir, adakala geutuka lé Allah. Geutuka, ka talakée nyoe, Allah tahu meunyoe kubi nyoe reuloh kah, geubi jih. Teuma tanyoe bak tapike, "Oh, maka lagée kumeudoa geubi lé Allah." Ya, meunan. Nya, lé geupeugah lé Allah nyoe. Aneh. Na ureuëng kok kaya geupeugah lé Allah. Keujadian sidroe ureuëng kaya. Kok brat kaya. Rumoh gobnyan meutingkat. Pageue gobnyan mewah, moto mewah. Tapi gobnyan lhée malam hana teungeut di rumoh. Geuéh han item teungeut. Lam AC han item teungeut, kaso spring bed han item teungeut gobnyan. Rupanya han ék geupike lé, bak beungoh geubeudôh geukheun bak supir, "Yuk, kita keluar." "Kemana, Pak?" "Pokoknya keluar dari rumah, aku sudah tiga malam nggak bisa tidur." Rupanya bai buka pintoe pageue lé satpam, sab geuteubiet ulée moto, geukalon bak sampéng pageue gobnyan, na ureuëng becak, ureuëng tarek becak meusén. Geupeudeb, geupeulon becak gobnyan, geuéh ateueh tangki Honda. Geucok jaroe meunoe geupeuduek ateueh ulée, geuéh teungeut. Meugroe-groe teungeut. Di sampéng ureuëng becak nyan na ureuëng meukat ayan, ureuëng meukat ember, icok ember ipéh. Lagée ureuëng péh rapai. Geuthat treb ka ipéh-péh, tapi ureuëng ateueh becak nyoe slow teungeut. Rudal di sampéng nyan teungeut. Aneuk bom rot di sampéng nyan meugroe-groe teungeut. Ureuëng péh ember nyan, ureuëng péh ayan geudubung, geudubung. Nyan teungeut ateueh becak. Geuteumeung seumeuplah lom. Geupeudeh tinto-tinto. Ureuëng kaya nyang lhée malam hana teungeut nyang geupeudong moto geukalon, geukheun bak supir, "Tunggu dulu, tunggu dulu." Geukalon ateueh ureuëng becak nyan. Rab siteungoh jeuem ipéh ayan, meugroe-groe teungeut. Geukheun bak supir, "Supir, berangkat kau. Aku turun di sini dulu di pintu pagar." "Kemana, Pak?" "Kau jalan sajalah. Nanti bila perlu kau telepon." "Oke, Pak." Ibeudôh ijak aju. Geutreun ureuëng kaya nyan geujak bak becak, geupeugah ureuëng becak, "Pak, Pak." Pruet teukeujot, "Ada apa?" "Becak, Pak." "Iya, naik." Sam, ju. Geupeudeh ju becak, kum, peudeh meusén. Wuh. Geutanyong bak ureuëng, bak bapak nyan, "Kemana, Pak?" "Jalan aja." "Jalan lurus aja, Pak." Jak ju. Teungoh jak-jak nyan ka siteungoh jeuem jak di ureuëng becak nyan hana geutuho geujak pak nyoe. Geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Pak, saya tadi sudah setengah jam melihat Bapak. Siteungoh jeuem ka lôn kalon droeneuh meugroe-groe teungeut, nyaman that droeneuh teungeut ateueh becak, di sampéng becak ureuëng péh ayan geurubang-geurubum, tapi droeneuh mangat that teungeut. Lôn rumoh lôn nyan, Pak, nyang pintoe pageue bunoe, nyang bak pageue nyan, nyang rumoh lôn, Pak, nyang raya nyan. Lhée tingkat rumoh lôn, di dalam pakai lift, Pak. Rumoh ruangan jih pakai AC, serba lux, serba segalanya lengkap fasilitas dalam. Tapi, Pak, Bapak harus tahu, lôn lhée malam hana teungeut ka, Pak. Han item teungeut lôn ka lhée malam ka lôn hék. Lôn jieb pél teungeut, han item teungeut. Lôn kalon droeneuh mangat that teungeut. Apa, Pak, rahasianya?" Geutanyong bak ureuëng becak. Geutanyong lé ureuëng becak, "Pakon droeneuh han item teungeut, ci neupeugah bak lôn, ngat lôn peugah rahasia." Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Lôn, Pak, aneuëk saboh tok, aneuëk lôn batat that. Lôn jok bak sikula, han item jak sikula. Alèh nyan perusahaan lôn, lôn reuncana lôn neuk jok keu jih ukeue, harta lôn lôn neuk pulang, tapi jih han item jak sikula, macam lôn peugah. Iboh-boh harta, maka lôn han teungeut malam. Peurumoh lôn meupép-pép sabe, Pak. Sabe meupép-pép peurumoh lôn, hana kutu'oh peugah lé, Pak, susah that ka udeb lôn, aneuëk ku saboh. Lhée malam lôn han teungeut. Droeneuh, Pak, padum boh aneuëk miet?" Geuseuôt lé ureuëng becak, "Limong." "Droeneuh limong boh aneuëk miet, tapi lagée hana masalah udeb droeneuh. Meugroe-groe teungeut ateueh becak. Peue rahasia droeneuh?" Geuseuôt lé ureuëng tarek becak, "Hana rahasia sapeue, ilôn saya meurumpok péng 100 ribée siuroe, na peue pajoh singoh ka beres. Lusa kupike lom keu lusa. 100 ribée. Lôn, Pak," kheun ureuëng kaya nyan, "miliaran harta lôn, tapi lôn han item teungeut, Pak." Ka geujak, geuceurita, geuceurita, geuceurita bak ureuëng nyoe. Rupanya teududoe ka hék geujak, geupeudong Honda lé ureuëng gasien nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya nyan, "Pak, sebenarnya droeneuh ho neujak lé?" Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Hana kutu'oh jak." "Nyoe, Pak, droeneuh neupeugah susah bak lôn, nyoe susah droeneuh ka iék bak lôn, Pak." Geutanyong lé ureuëng kaya nyan, "Peue susah lôn iék bak droeneuh?" "Nyang peurtama, susah droeneuh ka neuceurita bak lôn, lôn susah. Nyang keudua, susah lôn, Pak, minyeuk Honda lôn ka abéh, droeneuh hana meuho neujak." Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, meunyoe meunan éh noe mantong. Ka jeuet. Mangapeue neuwoe, Pak, lôn telepon supir lôn jak cok. Geucok péng sijuta geujok keu ureuëng becak nyan. Nyoe pat, Pak, ongkos. Geu-eu lé ureuëng gasien, "Uma kok jai kah, Pak?" Neucok ju keudeh. Hana peue-peue, cok ju keudeh. Sijuta geujok. Dan ureuëng gasien nyan hantom pernah meureumpok péng sijuta. Geuwoe teuk u rumoh, malam rupanya meumeulai tak hana teungeut geuh nyan lom. Teuingat ureuëng gasien nyan, kok bisa na péng sijuta éh nan geujak. Ilôn minyeuk Honda 30 ribée habéh, tapi kok sijuta geujok péng. Ho kuba péng nyoe, ka susah geuh nyan lom. Meunyoe meunan, peue ta keuleubehan. Geupeugah tanyoe gasien lé Allah supaya teunang udeb tanyoe. Nyang beureumasalah ka ureuëng kaya. Kon hanjeuet kaya bék salah. Tanyoe peunteng beukaya. Beukaya udeb tanyoe. Tapi bék teualek kaya. Meusti kaya keudroe, bah kaya keudeh. Meusti bék ka kaya, bék tatueng. Bangai. Kaya beukaya keudeh. Péng ka le meusti lakée meu'ah nyoe, lagée contoh Abu. Ijok seudeukah lé gob, ijok seudeukah lé gob. Ublah moto ju, moto mewah, Alphard. Daripada lagée barokan Al-Fatihah. Abu neukalon geujak seumeubeuet-seumeubeuet keudroe keu na geujak jak u blang Abu. Na geujak mita péng Abu, hana péng teutat-teutat kaya. Itanyoe keu tahék teutat-teutat péng, abéh lungkiek teutat-teutat hana dapat. Itanyoe roh salah talét, roh talét donya, maka donya iplueng. Meunyoe talét akhirat, akhirat ikeue, donya ilikot. Ya donya payah ilét tanyoe lah. Lagée lôn tanyong bak droeneuh, pakon ban moto, ban moto nyoe kan, peuet boh ban moto kan? Pakon leubeh bagah uh ban likot, abéh bungong ban likot keutimbang ban keue? Ci jaweueb lé. Nyoe nyang seuréng ban likot nyoe abéh bungong sabe. Pakon seuréng abéh bungong ban likot? Nan tukon? Karena ban likot nyoe ka dipike-pike ban keue uroe nyoe hai jak. Di ban likot ipike hôi jak lom ban keue hôi jak, ka dipike-pike ban keue jak-jak nyoe keudroe. Meususah ada nyang keujeuet jih abéh bungong. Agak ureuëng gadoh seumike luroh oh keudroe. Paki ban ukeue, paki donya ukeue, gadoh pike donya ukeue, donya gen ka lheueh geuatô lé Allah, peue nyang tapike keu donya? Maka nyang tapike nyan u akhi, artinya bukan kita tinggalkan dunia begitu saja, ya, tapi bék semata-mata dunia. Hadirin.